Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы ҳара даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аусзуҩнага Аслан Фазылбеи-иԥа Аҩӡба. Аслан Фазылбеи-иԥа, бзиала шәаабеит. Ижәбап. Шәара шәнапы алакуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҭҵаара. Изныкымкәагьы аусумҭақәа ҭшәыжьхьеит. Шәаҳзалацәажәар сҭахын марттәи ажәылара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иааннакылаз аҭыԥ, насгьы усҟантәи аамҭазы Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Марттәи ажәылара, уанӡа изныкымкәа ишаҳҳәахьоу еиԥш, ажәыларақәа зегьы Аԥсны аҭоурых аҿы, аибашьра аҭоурых аҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит. Даҽакуп, ажәыларақәа руакы агәҭакы наӡоит, даҽакы агәҭакы наӡаӡом. Убри аҟынтәгьы зны-зынла агәаанагара ҳамоуп, ани аиааира аазгаз ажәылара еиҳа аибашьра аҭоурых аҿы аҵакы дууп, аиааира ҳзымгаз аҵакы маҷуп ҳәа. Уи ус иҟаӡам, аибашьра еибашьроуп, зны уаиааиуеит, зны уаҵахоит, аха аибашьрагьы аԥсҭазаара иаҩызоуп, аибашьрагьы ԥышәароуп. Марттәи ажәылараҿы аԥсуааргьы, аԥсуа жәлар зегьы рзы даара иԥышәара дуун. Ишеилкаау еиԥш, Аԥсны ахҭысқәа ҳанрылацәажәо, Аԥсны амацара имҩаԥысуаз ахҭысқәа ртәы ҳҳәо ҳалагар, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәагьы ҳзеилкааӡом. Избан акәзар, уажәтәи аамҭа еиҿаԥшьуп. Аҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго аполитика еиҿаԥшуп, уи аҟынтә ахҭысқәагьы еиҿаԥшьуп. Аибашьрагь ҳа ишаҳдыруа иполитикоуп, амала даҽа мҩакала имҩаԥысуеит. Убри аҟынтә иаҳдыруазароуп, аибашьреи аполитикеи иахьатәи аамҭазы еидыхшьа рымаӡам. Абри ҳазлацәажәо аамҭазы, марттәи ажәылара алагамҭазгьы, иалагаанӡа ԥыҭк шыбжьазгьы, инанҵәагьы, иубарҭоуп иара Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьра амацара акәымкәа, Аԥсны акәша-мыкәша иҟаз атәылақәа, аҳәынҭқаррақәа, уажә сара атәылақәа, аҳәынҭқаррақәа зегьы уи интерес рыман ҳәа сызҳәом, аха атәылақәа, аҳәынҭқаррақәа раԥхьа иргыланы ҳа иҳаибашьуаз Қырҭтәылеи, ҳааигәара иҟоу аҳәынҭқарра ду Урыстәылеи, ҳа зегьы уаанӡа ҳәынҭқаррак ҳаицалан, убри аҟынтә традициала иаауеит ара имҩаԥысуа ахҭысқәа уа нарыҟарҵоит, еиҳагьы иргыланы уа имҩаԥысуа ахҭысқәа ара нарыҟарҵоит. Убас иҟан марттәи ажәылараангьы. Марттәи ажәылара даара иџьбараны ианыԥшит Урыстәылеи Қырҭтәылеи реизыҟазаашьаҿы. Ажәылара аӡбахә уи акәша-мыкәша уҳәеит, аха уи иаҽакнгьы иазкны исҳәар сҭахуп, ажәылара ҟалоит, абри 15-18 рыбжьара ажәылара ҟалар ҟалап ҳәа ирҳәон, ақырҭцәа аҳәара иалагахьан абра Аҟәа иҟаз, арадиола ирҳәон, агазеҭқәа рынҵара иалагахьан, март 3, 4 индыркны. Убри иаҳәои? Убри иаҳәон, абра ҳара Гәдоуҭа иаҳаӡбоз, ну, ҳаиҳабыра ирӡбоз, убри ирӡбаанӡа абра ишырдыруаз атәы. Уи иара аибашьра аԥхьа иҭыҵыз агазеҭқәа ирнуп. Шеварднаӡе ихаҭагьы иҳәеит, амала Шеварднаӡе ишиҳәаз, аурысқәа абри иҟарҵар, адунеи зегьы аҿы иагрессорны рхы аадырԥшуеит ҳәоуп. Дара ишиҳәоз, аурысқәа ажәылара мҩаԥыргоит ҳәоуп. Аха аԥсуаа ргәы ишҭаз дара ирдыруан. Китовани 2002 шықәса рзы Москва дыҟан, аинтервиу аныҟаиҵоз иҳәеит, ҳара аинформациа иашаҵәҟьан иҳаман, избан акәзар, Гәдоуҭа ирӡбоз зегьы уа ирӡбаанӡа ҳа иҳаҳауан ҳәа. Уи амц иҳәоит уҳәаргьы ҟалоит, аха иара аибашьра иалагаанӡа, марттәи ажәылара иалагаанӡа 10-10 мш рыбжьаз Аҟәа агазеҭқәа ирнырҵахьан, 15-18 рыбжьара ажәылара аԥсуаа имҩаԥыргоит ҳәа. Убри интересуп. Уи иахынтәааз, Гәдоуҭантә иаау, аԥсуаа иаарышьҭоу, агьи аинформациа заҳаратәы иҟаз даҽа ҳәынҭқаррак ираҳаны урҭ ақырҭцәа ирарҳәо атәы аҳәара макьана иҭҵааны иҳамаӡам, аха аинформациа убрантәы абрахь иаауан ҳаӷацәа рышҟа. Шеварднаӡе ихаҭа март 3-и март 10-и рзы ҩынтә Аҟәа дааит. Ажәылара ианалага 15 ауха иаламгеи, 16 ашьымҭангьы дааит, аха уи акәым, 3 рзгьы, 10 рзгьы дааит абра, абра ажәылара ҟалар ҟалоит, ишыҟоу гәасҭоит, ахырӷәӷәарҭа ҳархьчоит, иааҳмышьҭп ҳәа. шәусумҭаҿгьы саԥхьон, иара џьара иҳәон, иуозаргьы сара схаҭагьы исыхьчоз раԥхьа сгыланы. Ааи, уи март азгьы иҳәеит, иультәи ажәылара ианалагагьы иҳәеит. Уи урысшәалагьы иҳәеит, 5 миллионк ақырҭцәа рҟынтә миллионк ҟалоит зыԥсадгьыл зыхьчо ҳәа, иаҭаххар сара, урысшәала ишиҳәоз, доброволец номер один ҳәа сцоит иҳәеит. Ну, дышцаз, дахьааз егьиз уи нас иаҳбеит, аха нас изхысҳәаауа уажәы ажәа сроуцәазар ҟалап, абри аинформациа ацара аҟынтәгьы убрагьы иҟазар ҟалап акәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа, Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа аус руазар ҟаларын, убри аинформациа Гәдоуҭантә абрахь Аҟәаҟа ароура. Иаҳҳәап, март 1 азы, усҟан шәа ишәыздыруа еиԥш, Урыстәылеи Қырҭтәылеи аиҿцәажәарақәа рыбжьан. Убасҟантәи аамҭазы реизыҟазаашьақәа убриаҟара уадаҩхеит, март 1 азы изеиқәымшәаӡеит, уи иацынхәараз Шеварднаӡе аҳәамҭа ҟаиҵеит, аурысцәа ҳара иаҳҿагыланы аибашьра Аԥсны имҩаԥысуа иалахәуп ҳәа. Убриаҟара иуадаҩхеит реизыҟазаашьақәа, жәымбои, март 5 рзы Государственный департамент США ҳәа иҟоу бжьаҟазаҩык иаҳасаб иқәгылт Урыстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара. Адокумент иахьӡуп Нота Госдепартамента США. Март 5 рзы ааԥхьара ҟарҵеит Шеварднаӡе ишҟагьы, Ельцин ишҟагьы, абааԥсы, ажәа имашәымкын, шәҩыџьагьы ҳа ҳзы, шәҳәынҭқаррақәа рҩыџьагьы аҭынчра аныҟамла, адунеи аҿы аҭынчра зыҟалом, шәыҩналароуп, агьоуп ҳәа ажәа ҟарҵеит. Март 9 рзы имҩаԥысит аиқәшәара. Аиқәшәара, аха уа уамак рзаҵамҩӡеит, реизыҟазаашьақәа цәгьан. Нас ажәа сымроузым, март 15, 16 рзы ианалага, 16 ашьымҭан дықәгылан иҳәеит, Аҟәа аибашьра иалагеит, аԥсуаа ажәылара иалагеит, аха уи ажәылара мҩаԥызго аԥсуаа ракәӡам, аурысқәа роуп. Абас иааҭкааны иҳәеит, нас уа адырра дәықәиҵеит Ельцин иахь, уара иуздырӡом акәымзар, Урыстәыла ҳара иаҳҿагылоуп, егьоуп ҳәа, уа аҳәамҭақәа рацәаӡаны иҟарҵеит, дара аурысқәеи ақырҭцәеи реизыҟазаашьақәа даара иԥырхагахт марттәи ажәылара. Уаҳагьы изымеицәажәаӡеит дара апрель 6-нӡа. Апрель 6-и 10-и рзы Шәача имҩаԥысит Урыстәылеи Қырҭтәылеи рделегациақәа злахәыз аицәажәарақәа. Нас убра ацикл ҳаркәшар ҟалоит, избан акәзар, марттәи ажәылара аԥхьа реизыҟазаашьа шуадаҩыз, ақырҭцәеи аурысцәеи реизыҟазаашьа цәгьахеит. Уи ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла инаало, апрель 6, 10 рзынӡа ирылшеит еиҭа еидтәаланы рпроблемақәа рыӡбара. Уи аҳәынҭқаррақәа рганахьала, аполитика аганахьала уажәы реизыҟазаашьақәа, насгьы имҩаԥысқәаз ахҭысқәа шәрылацәажәеит, аха марттәи ажәылара иара уа агәҭаҵәҟьа ҳагәылаланы иаҳҳәозар, абри ахыбгалара зыхҟьеи? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, уаанӡа усҟантәи ҳаранапхгацәа ишырҳәоз еиԥш, синдром окопной войны ҳәа. Ажәыларақәа, ианвартәи ажәылара аахәышьҭа, Гәымсҭатәи афронт аҿы ажәылара мҩаԥаҳамгацызт, хәыҷык ажәылара ҳазыҟаҵамызт. Сара еиҳарак раԥхьаӡа иргыланы исыԥхьаӡо ҳаӷа уаанӡа иҳамаз аӷа иакәӡамызт, еиҳа иҽыӷәӷәаны дтәан. Насгьы уа аӡы ирны, аӡы урны, аӷа уназмышьҭырц зҭаху даԥырҟәҟәааны уааироуп. Насгьы гхас иҳамаз, ушьҭа ашьҭахьла аҳәара мариами, иаҳҳәоит, еилкаан, убри Мушьни-Хварцкиа рыцҳа иҳәон, уаанӡагьы иҳәахьан иара, Аҟәа хыла угәыдланы аӡы урны мацара иузыгаӡом. Аҟәа раԥхьа иакәшатәуп, нас ишыҟарҵаз еиԥш, иультәи ажәылараан ишыҟарҵаз еиԥш, Аҟәа раԥхьа акәша-мыкәша ашьхақәа гатәуп, ашьхала иакәшатәуп, амацәаз иҭакны игатәуп. Агьыс ганкала, ааи, ганк амацара угәыдланы иузыгаӡом. Убри акәзар ҟалап зегь реиҳа иаҳԥырхагахаз. Уа иалахәыз афырхаҵара ӷәӷәа аадырԥшит. Уи аҩыза афырхаҵара дара ақырҭцәа уамашәа ирбон. Ақырҭуа рыҩнуҵаҟа паника ҟанаҵеит абри ажәылара. рҭыԥқәа кажьны ицо иалагеит. Аха ихцалакгьы ҳара ҳҳәоуеиқәымшәареи ҳлымшареи, ҳамч-маҷреи иахҟьаны рҭыԥқәа рҿы иааит, нас иааныркылеит. Ҳжәылара хыбгалеит, хымгылара амуит убасҟан. Шәгәаанагарала, ажәлар анаҩстәи реидгылара марттәи ажәылара ашьҭахь гәыла-дала ишԥаҟаз, убри ишԥазыҟаз, ишԥеизнагоз? Усҟан апроблема дуӡӡақәа азхылҵит. Марттәи ажәылара ашьҭахь Аԥсны, зхы еиқәиҭыз Аԥсны аҿы аҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩхеит. Гәымсҭа арцәа акәымзи ажәылара ахьцоз, Гәымсҭа арцәа ақырҭуа усҟан дтәан, ақырҭуа дахьтәаз иҭахақәаз инапаҿы инхеит. Инапаҿы инынха, аԥсыбаҩқәа аԥсуаа рыҭара мап ацәикит. Уи идеологианы изыҟаҵатәыз. Избан акәзар, аԥсуаа ирыԥхьаӡоит рыԥсы анышә данарзамҭа иԥсра аҵкьыс игәныргоит. Ус иҟоуп. Уи, ҳәара аҭахума, ақырҭцәа уи бзианы ирдыруан. Изыҟарҵазгьы аԥсуаа рыҩнуҵҟа агәынамӡара шьҭыҵп ҳәа. Аԥсуаа рыҩнуҵҟала дара-дара илаҳҵап. Ажәылара анҵәа ашьҭахь ҩымш, хымш, ԥшьымш аҭагылазаашьа даара иуадаҩын зхы еиқәиҭыз Аԥснаҿы. Ауаа ацәажәарақәа цәырҵуа иалагеит, ҳаҷкәынцәа зегьы ақәҳҵозар, анышә иаҳзамҭозар, иаҳаибашьуа иалаҳхи, ҳаиааиргьы инҳархода ҳәа. Ацәажәарақәа цәырҵит, аха уи изцәажәоз инхеит анцәа иџьшьаны. Иаразнак убра исҳәар сҭахуп, март 25 рзы Гәдоуҭа имҩаԥысит аизара Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа злахәызи иҭахаз аибашьцәа рҭаацәеи. Убра нас аимак-аиҿак ҟалеит, уа аимак-аиҿак ҟамлакәа зегьы еиқәҿакны ибзианы иҟалеит ҳзыҳәом, аха еиҳарак иалахәыз зыҷкәынцәа ҭахаз анацәеи абацәеи убра ирылшеит аҭагылазаашьа даҽа хырхарҭак, иҽеиз, иақәнагаз ахырхарҭа аҭара. Убра иқәгыланы ирҳәеит, ҳаҷкәынцәа Аԥсны азоуп изеибашьуа, Аԥсны азоуп зхы рзақәырҵа, Аԥсны ауп иахьыҟоу, убри аҟынтә дара зҿыз рус наҳгӡароуп, ҳа зегь ҳаицҿакны. Уа аҳәамҭагьы рыдыркылт, ҳаҷкәынцәа убра иахьҳарымҭаз, убра иахьышьҭоу, уи еиҳагьы ҳаиднакылоит, еиҳагьы ҳарӷәӷәоит, ирласны ҳаҷкәынцәа рыԥсыбаҩ ахьыҟоу ҳнеирц азы ҳәа. Абас аҳәамҭа ҟарҵеит. Аидеологиа аганахьала, ирымҳәеи, рхы иадырхәон ҳәа, нас дара абра иҭыҵуаз газеҭ аҿы ианырҵеит, «Демократическая Абхазия» ҳәа агазеҭ ҭыҵуан абра, ақырҭцәа иҭрыжьуан, ианырҵеит марттәи ажәылараан иҭахеит 1000-ҩык аԥсуа еибашьцәа, 3000-ҩык ахәрақәа роуит ҳәа. Ицуҵар рызегь 4000 ҟалоит, усуми? Аибашьцәа зегьы уиаҟара ҳамаӡамызт, афронтқәа рыҩбагьы рҟынтәи. Уи ҳәара аҭахума, имцуп. Аибашьра иазкны даара архив рацәаны шәагәылаԥшхьеит, ирацәаны иҭышәҵаахьеит, шәусумҭақәагьы рацәоуп. Абри аиаша аԥшааразы, шәара ишәҭаху аматериал аԥшааразы уадаҩрақәас ишәԥылозеи шәусураҿы? Ҳматериалқәа зегьы уаанӡа ҳҭоурых атәы зҳәоз зегьы Аҟәа инхеит, шәа ижәдыруеит, ҳархиви ҳаинститути усҟан ирблит. Абри зегьы уажәыгьы аныԥшра иаҿуп, ҳнаука зегьы ианыԥшуеит. Егьи ҳара аконкретла аибашьра ҳалацәажәозар, проблемас иҟалаз убри ауп, ҳара ҳаԥсуаа официалла иҟаҳҵеит октиабр 11 2012 шықәса рзы, уаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, ополчение ҳаман. Аха арраҿы ус иаԥуп, дарбан командирзаалакгьы иҩуеит иахьа иҟаз, уаҵәы иҟаз, иԥсыз, иҭахаз ажәылара аныҟалаз. Ҳара убри адокументациа ҳамаӡам. Ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны иҳамаӡам. Ара ақырҭцәа аныҟаз иҭрыжьыз, иҟарҵоз адокументқәа зегьы ҳамаӡам, ргазеҭқәагьы ҳамаӡам. Ҳара Гәдоуҭа иҭҳажьызгьы, иҟазгьы зегьы еидкыланы иҟаӡам. Усҟан ҭагылазаашьа ыҟамызт ус, аибашьра аҭоурых аҩра. Ишаҭахыз здыруаз аҟара ыҟан, аха убри зегьы еидкыланы иахәаԥшуаз, убасҟан аибашьра аҭоурых азҵааразы аус зуаз ауаа маҷын, даҽакын изызхәыцуаз. Аибашьра аҭоурых, иара аибашьра ахаҭа, ҳара ҳзы иахьа идеологиоуп. Аԥсадгьыл абзиабара захьӡу ианаҭаху, уара иумоу, иреиҳау иара иоуҭозароуп. Ҳауаажәлар, ҳфырхацәа ус рхы мҩаԥыргеит. Убарҭ рҿырԥштәала иҳааӡароуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Избан акәзар, ҳԥеиԥш рыԥсадгьыл бзиа анырымба, ҳҭоурыхгьы ҳаибашьра ҳазлацәажәогьы ҵакыдахоит. Иахьатәи аамҭа аҵакы анамоу, уаҵәы убри аамҭа иацызҵо даныҟалоуп. Даараӡа иҭабуп Аслан Фазылбеи-иԥа ҳаицәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа шәахьаҳзыӡырҩуаз, шәахьҳахәаԥшуаз. Абзиараз.